Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Cholinga chake kafika ena azitsika ena azikwera. Otsikawo aende bwino nakasapita kumudzi. Koma okwerawo tikafikira limodzi. Ndipo makapiteni tikhozodabwa kuti sitima nyamuka ena sautsika. Ndio mafunsa kuti ena anadula tiketi kuti atsikira pabilira. Bwanji sakutsika. Ndio otsika azipezeka. Okwera zitaniso. Koma ife destination yathu ndio tikaombole Amalawi. Ziko kwambiri. Mama huyo, mama huyo. Our president, Enoch Johana, co-chair of the negotiating team, Reverend Mutali, co-chair, Secretary General, and all protocols observed. Tsiku la lero ndi tsiku lalikulu limene tonse tabwera pano kunena kuti zimene zakhala zikukambiridwa mbuyomu popanga negotiate papita nthawi yayitali kuti tifike ngati lero kudzatsimikizira kunena kuti mgwirizanoja ulipodi ndipo tasayinirana. Inetu ndabwera pano kudzayimirira m'malo mwa adati Mutharika amene anagwirizana nazo zimene zinakambiridwa pakati pa Ford ndi DPP. Timadziwa kuti mawu amatiuza kuti pakakhala mgwirizano pa dziko lapansi kumwambanso ndi chomwecho. Ndiponso pamalo pamene pali kugwirizana chifukwa chake Mulungu mu buku la Genesis chapter 11 ataona anthu akumanga tawa ya Babeli anena kuti zimene ayamba anthu awo sitingaletse koma tingosokoneza chiyankhulo chawo. Ndipo ndipemphero lathu kuti chiyankhulo cha DPP chiyankhulo cha Ford ndi chimodzi ndipo tidzakhala chimodzi. Ine ndikuti tsiku la lero ndilopambana chifukwa tikuchita pano za DPP kapena za Ford koma za dziko la Malawi. Kukhudzidwa ndi dziko la Malawi kuti dziko la Malawi liphulidwe pa moto ndi pamene ili. Ndi mawu awa ndikuthokoza kwa Mulungu, ndikuthokoza adati kunena kuti iwo anachiona cha mtengo wapatali kuti mutu umodzi susezadenga tiyenzane kuti tiyende limodzi. Ndikuthokozanso kwa president a Ford kuti nawonso anati mutu umodzi susezadenga tiyenzane. Ndi wonse amene anatenga mbali kuti tifike tsiku ngati la lero. Ziko kwambiri tokozeni Dr. Jenny Ansah, SC, Vice President in waiting
from 16 September. Right Honorable Enoch Kanzingen Chakufwa Chihana, we call him EKC, second vice president in waiting to the 16 September. Here, so can what you asana tipemberere kango chobo sapanga atipuzisa slogan sichonje zarazuwiri timon DPP waje DPP waje Professor waje Jenny Ansa waje Kamzingeni waje Malandi waje Kanha Tamanga afford Nani Yamana Ikwanile Ikonose Nani Akwanilo Kabino Mamubange machine yeah okay machine I want a machine answer machine no be kajin machine DPP machine for the machine Professor machine Reverend Atsekere Ndipemvero takutokozani kwambiri Dr. Jenny Ansa komanso the right honorable Enoch Kamzinge Chakufwa Chihana komanso the chairperson from DPP side negotiating team Dr. George Chaponda and also Reverend Sekuru Muntari, Secretary General and all protocols observed. Reverend, please, the word of prayer closing this ceremony. I think sana bange mango funati ndipeleke magifti za pia za tengeni Okay, atamaliza upempera komano ndipepa utikale ndi group photo ku izangu jamida akulu amene ali uku kusimikiza za kusainira ceremony kumene uku panopa Reverend nikoza kuti pasa tipemphere. Ambuye monga mawu anu amanena kuti chomwe tagwirizana mdziko muno pansi pano kumwambanso kwavomereza ndipo mwagwirizana nazo. Mmene tikusainira izi mgwirizano uwu ife Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.